전투에서 베트남 저항군을 꺾었고, 저항군은 어쩔 수 없이 칠인의 산속 요새로 후퇴했다. 명예 대군에 포위된 상태로 외부의 도움을 기대할 수 없는 처지에서 레로이는 암울한 상황에 놓였다. 보급품은 얼마 가지 못할 것이며 명예 대포는 요새의 성벽을 두들기기 시작했다. 레로이와 저항군의 종말이 임박한 듯했다. 저기! 벽을 공격하고 있습니다! 명나라 군대가 지금 요새를 포위하고 있습니다. 곧 도망칠 길이 없어질 겁니다. 하지만 아직 저항군이 살아남을 기회는 있습니다. 동쪽에는 명군이 아주 조금밖에 없습니다. 동쪽을 정리한다면 우리 병사들이 탈출할 수 있을 겁니다. 環境寧夏，好用手腳啊，寧夏个一細包，老一。 環境寧夏，老弟，生女先出來，老食。現代个細胞，老弟。真戀愛，真富，真富，真富。來，見一下。 好用身腳，好用打擾，老一。 真富，真富，真富，真富。現下个細胞，富食。真女打掃，老弟。真女先出來，真女先來，老食。物。殿下該要上路，上路！ 拜見殿下，臣服。殿下，臣服。殿下，該要上路，臣服。奴婢，臣服殿下，臣服。 殿下該要上路。 Dạ bẩm, có thảo dân, thảo dân xin làm ngay. Tuân mệnh. Dân phu. Điện hạ, thảo dân đến ngay. Thảo dân xin làm ngay. Dân phu. Bái kiến điện hạ. Dân phu, dân nữ xin chờ lệnh. Dân phu, điện hạ có gì sai bảo. Dân phu. Dạ bẩm, có thảo dân, thảo dân đã rõ. Dân phu. Dân nữ xin chờ lệnh. Dân phu. Thảo dân xin làm ngay, có gì sai bảo. Dân phu, bái kiến điện hạ. Thảo dân đến ngay. Dân phu. 우리의 용감한 사령관 네라이님이 부상을 입었습니다. 하지만 치유되는 즉시 전투에 돌아올 것이라 믿습니다. 殿下果然識跑。 Điện hạ có gì sai bảo. Dân phu, dân phu, dân phu. Có tiểu nhân đã rõ, đã rõ. 殿下果然識跑。 Thảo dân xin chờ, thảo dân đã rõ. Đã rõ mệnh. có tiểu nhân làm vậy. 殿下có gì sai bảo。 Bái kiến điện hạ. Giao dịch. Điện hạ có gì sai bảo, trả nợ, trả nợ ngay. Tiến công! Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ, đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Có tiểu nhân đã rõ, xin tuân lệnh, điện hạ có gì sai bảo. Tiểu nhân đã rõ, có tiểu nhân đã rõ, đã rõ, điện hạ có gì sai bảo. Xin phụng mệnh các huynh đệ, tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân hạ có gì sai bảo, tiểu nhân làm ngay, tiểu nhân đã rõ. Xông lên! Tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay, tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân đã rõ, làm ngay. Tiểu nhân đã rõ, các huynh đệ, giết! Tiểu nhân làm ngay. Có tiểu nhân đã rõ. Xin phụng mệnh. Xông lên! Giết! Điện hạ có gì sai bảo. Xin tiểu nhân làm ngay, đã rõ. Có tiểu nhân đã rõ. Xin tiểu nhân làm ngay, tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có gì đã rõ, tiểu nhân làm ngay, tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân xin tuân lệnh, tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân làm ngay, điện hạ có gì đã rõ. Có tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ, đã rõ, tiểu nhân đã rõ, đã rõ, đã rõ, tiểu nhân đã rõ, làm ngay. Có tiểu nhân đã rõ, đã rõ. Xông lên! Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã rõ. 우리 용감한 사령관 레라이님이 부상을 입었습니다. 하지만 치유되는 즉시 전투에 돌아올 것이라 믿습니다. Tiểu nhân làm ngay, tiểu nhân đã rõ, làm đã rõ, tiểu nhân làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo, xin tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân đã rõ. Các huynh đệ, tiểu nhân làm ngay, làm ngay. Xông lên! Có tiểu nhân làm ngay, làm ngay. Xin tiểu nhân đã rõ, đã rõ. Tiểu nhân làm ngay, tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ, đã rõ. Xin phụng mệnh đại nhân. Xông lên! Tiểu nhân đã rõ, điện hạ, tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay, tuân lệnh. Các huynh đệ, có tiểu nhân xông lên. Xin tiểu nhân làm ngay, làm đã rõ, tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay, xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ, đã rõ. Tiểu nhân làm ngay, tiểu nhân làm ngay, đã rõ, đã rõ. 하나가 뚫렸습니다. tiểu nhân đã rõ. 성벽으로! Dạ bẩm, có thảo dân đến ngay. Tuân mệnh, dân phu. Điện hạ có gì sai bảo đệ, xin phụng mệnh. Có tiểu nhân xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay, đã rõ. Tiểu nhân làm ngay, tiểu nhân đã rõ. Xông lên! Giết! Tiểu nhân làm ngay. Xin tiểu nhân đã rõ, xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân làm ngay đã rõ. Các huynh đệ, có tiểu nhân xin phục mệnh. Các huynh đệ, có gì sai bảo. Có tiểu nhân xin phục mệnh. Điện hạ có gì sai bảo. Có tiểu nhân làm ngay đã rõ, tiểu nhân làm ngay đã rõ, làm ngay. Xin phụng mệnh. Tiểu nhân đã rõ lệnh. Xin phụng mệnh. Tiểu nhân làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo? Thảo dân xin làm ngay. Lao giao dịch. Có tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ ngay. Xin tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân đã rõ. Tiến công, điện hạ có gì sai bảo lệnh. Có tiểu nhân làm ngay, làm ngay, đã rõ, làm ngay. Giết, tiểu nhân đã rõ. Tiến công, có tiểu nhân làm ngay, làm ngay, đã rõ. Giết, tiểu nhân đã rõ. Xông lên, giết. Xin phụng mệnh. Có tiểu nhân. Xin phụng mệnh. Có tiểu nhân đã rõ, làm ngay. 동쪽 길이 열렸습니다. 곧 우리 병사들이 요새를 떠나기 시작할 것입니다. 우리는 그들의 후퇴를 엄호해야 합니다. Xin phụng mệnh, tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Có tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ, làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin phụng mệnh. Tiểu nhân đã rõ, làm ngay. Tiểu nhân đã rõ, tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ, làm ngay. Có tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân đã rõ. Giết! 우리의 용감한 사령관 레라이님이 부상을 입었습니다. 하지만 치유되는 즉시 전투에 돌아올 것이라 믿습니다. Có tiểu nhân. 우리 병사들이 동쪽으로 이동 중입니다. 지원이 필요합니다. Xin tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Có tiểu nhân. Tiểu nhân đã rõ. 우리 병사들이 동쪽으로 이동 중입니다. 지원이 필요합니다. Tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tuân mệnh. Tuân mệnh. điện hạ, dân phu. Có tiểu nhân đã rõ. Các huynh đệ, giết! 우리 병사들이 동쪽으로 이동 중입니다. 지원이 필요합니다. Xin phụng mệnh, điện hạ có gì xin làm ngay. Có tiểu nhân làm ngay. Xông lên! Giết! Dạ bẩm, dân nữ đến ngay. Điện hạ có gì sai bảo? Thảo dân xin làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo? Xin phụng mệnh. Điện hạ có gì sai bảo? Bái kiến điện hạ, dân nữ xin làm ngay. Dân phu, dân nữ xin chờ lệnh. Xin tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có gì sai bảo, tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân làm ngay. 우리 병사들이 동쪽으로 이동 중입니다. 지원이 필요합니다. Xin tiểu nhân đã rõ, xin tuân lệnh, tiểu nhân làm ngay. Có tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân làm ngay, tiểu nhân đã rõ. Xin phụng mệnh. Tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân đã rõ, các huynh đệ, giết! 우리 병사들이 동쪽으로 이동 중입니다. 지원이 필요합니다. Có tiểu nhân. Xin tiểu nhân đã rõ, đã rõ. Điện hạ có gì, có tiểu nhân làm ngay, huynh đệ, giết! Điện hạ có gì, tiểu nhân đã rõ, xông lên, giết! Điện hạ có gì đã rõ, tiểu nhân đã rõ, đã rõ, tuân lệnh. Xin phụng mệnh, tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân đã rõ, tuân lệnh. Điện hạ có gì đã rõ, xin tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân đã rõ. 우리 용감한 사령관 메라이님이 부상을 입었습니다. 하지만 치유되는 즉시 전투에 돌아올 것이라 믿습니다. 우리 병사들이 동쪽으로 이동 중입니다. 지원이 필요합니다. Dân phu, thảo dân. Có tiểu nhân làm ngay, tiểu nhân đã rõ. Xin tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân. Tiểu nhân làm ngay, rõ đây. Xin tiểu nhân, điện hạ có gì sai bảo? 우리 병사들이 동쪽으로 이동 중입니다. 지원이 필요합니다. Có tiểu nhân làm ngay. Xin phụng mệnh, tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có lệnh sai bảo. Tiểu nhân đã rõ, làm ngay. dân đã đầu hàng ngay. Bái kiến điện hạ. Điện hạ, Thảo dân đã rõ. Tung mòn. 우리 병사들이 동쪽으로 이동 중입니다. 지원이 필요합니다. Dân phu. Dạ bẩm, có dân nữ. Điện hạ có gì sai bảo? Bái kiến Thảo dân, xin làm ngay. Tiều phu. Xin tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã rõ, làm ngay. Xin tuân lệnh. Có tiểu nhân làm ngay, tiểu nhân làm ngay. 거의 모든 병사들이 탈출했습니다. 의인만 탈출하시면 됩니다. 제가 적들을 붙잡고 있을 테니 탈출하십시오. 레로이님에게 무운이 깃들기를. 패배가 불가피해 보이는 상황에서 레로이의 부관 레라이와 그 부하들이 나머지 베트남 저항군을 위해 목숨을 바쳤다. 그들은 말에 올라 명의 공성부대를 향해 정면으로 최후의 돌격을 이끌었다. 뒤이은 혼란 속에서 레로이와 나머지 군대는 요새의 하수시설을 통해 탈출할 수 있었다. 그 돌격을 목격한 이들이 말하길, 베트남 선조들의 영혼이 레라이와 그의 부하들과 함께 말을 달려 명의 창병 대열을 향해 몸을 던졌다고 했다. 레로이와 베트남인들에게 아주 슬픈 날이었다. 많은 것을 잃고 저항 끝에 남은 것은 잿더미와 동료들의 시체들이었다. 하지만 7인에 대한 이야기는 베트남 곳곳에 퍼졌고 저항의 불꽃을 피웠다. 베트남인들은 더 이상 명의 점령을 참고 넘기지 않았다.